これですね。始まってるかな？多分始まってるでしょう。今日2回目の、2回目の、デュオリンゴをやります。はい。やりまーす。はい。お。やっとスマホで見れるね。よしよし。ちゃんとスマホで見えますね。うん。いいですよね。これ開いときゃいいんですね。動いてますか？もしもし。動いてますか？自分のページ動いてますか？カーソル動かさないと何にもわかりませんね。はい。あれ？動いてますか？動いてますか？動いてますね。ちゃんとマウスカーソル動いてますね。よしよし。OK です。はい。私一人で、見ておきます。いいね。よいしょ。よいしょ。いいでしょう。いいでしょう。いいでしょうしか言うてないな、さっきから。まあ、いいや。じゃあ、デュオリンゴです。はい。2回目。2回目。レベル2に全部していきます。はい。はい、シャクシャクいきます。慣れること。慣れること第一。はい。電車の旅、するかな？だいたい車だな。Lag. ラック。Lag. One ticket to Toronto, please. One ticket to Toronto, please. もうトロント行きの、ほんと。ほい。雪のゲットを1枚くださいと。Rick. リック。Rick. Rick. リック。Rick. はい、キープ。チケッ Ticket. ト。キムチ。キムチ来キムチ。たね。デスク。Desk. ジュース。Juice. マフィン。グッ Muffin. ド。前の食べ物系からまだ離れきてないようです。One ticket to New York, please. はい、行きます。One ticket to New York, please. Please って言った方がいいのか。I speaking a business mode. 独り言モードを封印で Please. す。電車は1時に発車します。The train 出発します。発車します。発車しますって何だろう？スタート。トレインって何だろう？スタート。スタート。スタート。The train starts at One, past. At one past. あれ違うかな？一時オクロックじゃない。オクロックか。leaves. The train leaves at one o'clock. One o'clock でいいのか。しかもなぜ大文字にした？自分。はい、leaves. The train leaves at Okay. 1 o'clock. The train leaves at 1 o'clock. 電車は、1時に出発します。出発します。はい。Two tickets to New York, please. two ticket. two
ticket. The ticket. Two tickets to New York, please. To New York. York. Please.あ、two tickets. 複数じゃん。The train leaves at 1 o'clock. The train leaves at 1 o'clock. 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 The train leaves at 1 o'clock. このおじさん。Three tickets to Toronto, please. Three tickets to Toronto, please. なんでトロントなんだろう。トヨキのチケットを3枚くださいと。トロントまでの切符を1枚ください。One ticket to Toronto. トロント好きね。Please.The train leaves at 2 o'clock. はい、さっきのスペルミスしてた。The train leaves at 2 o'clock. O'clock. O'clock って。もう一回聞かして。O'clock. くまさん。The train leaves at 2 o'clock. O'clock. The train leaves at 2 o'clock.O'clock. なんか違うかな。Three tickets to New York, please. Three tickets to New York. York. Please. Three tickets to New York, please. Please. One ticket.One ticket, two tickets, three tickets, one ticket, ね。The train leaves at 3 o'clock. The train leaves at 3 o'clock. トロントまでの切符を2枚ください。2 tickets to トロン、あ、そうだ。トロント。Please.ニューヨークまでの切符を3枚ください。3 tickets to New York. Please. 電車は1時に発車します。The train leaves at 1 o'clock. Two tickets to New York, please. Two tickets to New York. New York. Please. Hi, Joe.はい。何これ、週末アミュレットって。デュアリングのレッスン忘れても連続記録キープできます。どうでもいいですけど、つか装備するか。なんか、別にリンゴと余っとるし、何に使うかもよくわからんでな。電車の旅。行きまーす。はい。オプション。オプション。オプション。Oh, hurry.Oh, hurry. Oh, hurry. 多分、
ハリー。おう、ハリー。急いで。ハリー、ハリーアップとかのハリーだね。うわ、おう、さっきと一緒じゃん。え、日本語になっただけだ。ハリー。おう、ハリー。おう、ノー。おう、ノーか。This station is too big. この駅は大きすぎます。新宿か？うん、あ、違う。品川か？品川駅か？あの、わけわからん駅。大きすぎる。あ、おう。あなたは私のに切符持ってますか？ Do you have?Have my ticket. Do you have my ticket? なんでよ。Where is the platform? Where is the platform? Platform. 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 Home だよね。Platform って書いちゃうけど。ホームはどこですか？プラットフォームはどこですか？ホームだよね。そうだよね。駅のホームってことだよね。ホーム。プラットフォームでも別にいいって言われたけど。ホームだよね。日本語だとホームだわ。うん。Do you have my ticket? Do you have my ticket?駅はどこですか ?Where?Where is a station?Where is a station? うーん、the station. ああ、そっか。そっか、場所か。建物じゃなくて場所か。Leave. あ。おう。ホームはどこですか ?Where is a platform? platform. ん？場所を指すときは座なの ?Where is a platform? Oh no, the train is late. Oh no, the train.Was late. ああ、遅れた。Oh no, the train is late. いつか。トレインは遅れている。本。book. station. station. table. hotel. anime. Oh, do you have my ticket? あ。私のチケット、切符を持ってますか？あ、おう、電車遅れてます。The train is late. Yes, that train is late. Yes, that train is late. はい。いいですか？声低めかもしれない。はい。Hurry, please. 早く、急いで。急いでお願い。Hurry, please. お願い、急いで。間に合わない。このままじゃ間に合わない。うん。いやー、この人のあれや、リアクションが一番すごいよね。Oh, where is the platform? うん。Oh, where is the platform? あら、プラットフォーム入らんかった。プラットフォームか。でも入って。
駅はどこですか? Where is the station? Where is the station? はい、15分。はい、15分。次行きまーす。また行きまーす。はーい。反復練習。フリー。これは私のスーツケースです。This is my suitcase. This is my suitcase. Red. Is that seat free? Is that seat free? シートか。Is that seat? シート。Is that seat free? Free? そのシートはフリーですか?空いてますか?おっと !H いらなかった。H いらなかった。シート、そう。The next station is New York. The next station is New York. 次の駅は?次の駅はニューヨークです。はい。Where is my suitcase? Where is my suitcase? Where is my suitcase? 私のスーツケースはどこだ?The next station is New York. ああ。次の駅はニューヨークです。です。すみません。お手洗いはどこですか? Where is? Is the restroom? お手洗いはどこですか? Excuse me, where is the restroom? Oh, the next station is Toronto. Oh, the next station is Toronto. ああ。次の駅はトロントです。Oh, do you have my suitcase? Oh, do you have my suitcase? Oh, do you have my suitcase?あなたが持ってるのは私のスーツケースじゃない?ね。そんな感じかな。はい、席、シート。seat. near. go. airport. English. excuse me, is this seat free? excuse me, is this seat free? すいません、この席空いてますか?ってこったね。そうだよね。そうよね。はい、次。No. Suitcase. White. Always. Pen. Excuse me, where is the restroom? はい。Excuse me, where is the restroom? おい、長い。認識はしているっていうことは、どういうことだ?伝わるのか?どうなんだろうね?その席は空いてますか?
is that seat free? Oh no, the restroom is dirty. Oh no, the restroom is dirty. Restroom. キャンセルされたわ。ここに置くと、キャンセルされるのか。そういう仕様ですか。うん。よし。Oh no, the restroom is dirty. どうでしょうか。ビジネスモードです。ビジネスモードスピーキング。はい。難しい。難しくしてみよう。難しくしてみようっていうか、同じじゃね？さっきから出てきたのと同じじゃね？ Is this? これさっきあったぞ。シートフリー？これさっきあったけど、難しくして、見てないぞ、多分。難しくしてみよう。してみてない。と思う。難しくなってないように思う。slip. 滑る。yes, I always take this train. yes. I always to take.That train. いつも電車に乗ってます。Yes, I always take this train. This train. この電車に乗ってます。私はいつもこの電車に乗ってます。Sun. Sun. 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 This train is slow. This train is slow. 遅いと。This train is slow.これ間違ったらもう、やばいね。Oh no, this train is really slow. Oh no, oh no って書いていいかなかったかね。ダメかな。この電車、本当に遅いです。この電車、わって入れとこう。この電車、本当に遅いです。はダメですか。不満そうな A ですけど、ダメですか。ダメですか、そうです。Oh no はダメですか。うーわーみたいな感じですか。じゃあダメなのか。あーとか。お、何ならいいかわかんないね。Oh とか Oh no とかって。Yes, this train is really big. Yes, this train.Is really, really big. 本当に大きい。I always take this train. Hey. I always take this train. すげえガッツポーズする人だ、この人。すごいよ、この人のガッツポーズ。見れるぞ。あ、違う、ガッツポーズじゃなぁ。キャハハハって感じだ。English. Ten. Pasta. Red. Red. Near. I always take this train. And you? Oh. I always take this train. And you? Hi, speaking は business mode. Speaking は business mode です。独り言モードじゃないです。この電車は遅いです。よいしょ。This train is slow. Oh, this train is really slow. Hi, speaking business mode. はい。Oh, this train is really slow.ねえ、もうこの音程で、この高さで喋るのもしんどい。ああ、
この声が一番楽だ。はい。この電車は本当に大きいです。Yes. This train is really big. はい。Yes, this train is very big. This train arrives in Toronto at 10 o'clock. おう、10時に着きます。あ、日本語で、この電車は、10時に、トロントへ着きますと。はい。私はいつもこの電車に乗ります。I always take this train. And you? This train arrives in New York at 10 o'clock. This train arrives in New York at 10 o'clock. この電車はニューヨークに10時に着きますと。Yes, this train arrives in Toronto at 2 o'clock. Yes, this train arrives to Toronto. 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 At 何時つった今 this train arrives to Toronto at... Yes.This train arrives in Toronto at 2 o'clock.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  あれ?およ? In. Arrive in. お? Arrive in だっけ今まで。2じゃなかったっけ?トロントステーションでしょ?ステーショントロントじゃないの?おや?いいなんだ。着くときは?アライブはいいなんだ。アライブいいんだね。アライブいいんで覚えとこう。ね。この電車は10時にトロントに到着します。今の問題よね。This train arrives in Toronto.トロント at 10 o'clock ここ数字入れたらどうなのかな10のとこ10って書いたら10って書いたらどうなのかなっていう好奇心が若干あるねデュオリンゴさんどこまで許容してくれるのかちょっと気になりますね Oh no, this train is really slowOh no, this train is really slow. あ、これ、って言って、ダメだって言われてるんです。うわ。この電車。ああ、本当に遅い。です。遅いわ。本当に遅いわ。Yes, this train arrives in Toronto at 2 o'clock.あ、確かに、アライブズインって言ってんね。Yes, this train arrives in Toronto at 2 o'clock. Yes, this train arrives in Toronto. Yes, this train arrives in Toronto at 2 o'clock. 2 o'clock. 大事なとこ聞き逃すやつだね。最後まで覚えてらんないけど、どうだ。最後に重要な言葉が来んだよね。2 o'clock. はい。あ、終わった。おっと、30分。30分か、どうしようかね。でも、あと一つでレベル2なんだ。行くか。行きますか。あと一つで、レベル2だしね。Your. はい、ニューヨークへようこそ。Welcome to New York. York. Welcome to New York. あら?いいがない。
言い忘れた。tap。tap。tap ってこれだよね。ペシペシって。ペシペシってするやつね。tap。これタップだよね。tap。tap。Welcome to New York. Welcome to New York. さっきのスペルミスしたやつ。to New York. なんでスペルミスしたんだ？だって、ウェルにカムがくっついたんだよ。くっついたことがあるもんね、多分ね。Is this your guidebook? Yeah, is this your guidebook? これは、これは、あなたの、ガイドブック、ガイドブックですか。ガイドブックってなんて、なんだろうね、日本語にしようと思った。ガイドブックって言うけど、旅行本？旅雑誌？ガイドブックはガイドブックだよね。ああ、あ、あ、おう。my guide book is in my bag. My guide book is in my bag. Where is my guide book? Where is my guide book? どっか行っちゃったか。Oh, my dog is in my bag. え？おう。え？あ。あ。あ、でも自分のだよ。私の犬は、カバンの中にいます。どう？え、ちっちゃいんかな？小型犬？地図。マップ。マップ。ホスピタル。ホスピタル。ライブラリー。ライブラリー。バック。バック。カンパニー。カンパニー。Excuse me, where is the tourist information? Tourist. Excuse me, where is the tourist information? すいません。せん。ツアリスト。ツーリスト。ツーリスト。情報はどこですか？情報はどこですか？違うよな。情報じゃない。情報だけど情報じゃない。インフォメーションだよね。ツーリスト、旅行会社だよね。旅行会社のインフォメーションだよね。の、インフォメーション。ツーリストのインフォメーションはどこですか？おう、観光案内所。なんだ。ツーリストインフォメーションって観光案内所なんだ。旅行会社の、あれじゃないの。観光案内所。トーリスト。そうなんだ。トーリストインフォメーション。旅行会社のインフォメーションじゃないんだ。観光案内所ね。はい。観光案内所。はい。了解。Welcome to New York. はい。Welcome to New York. ほい。なんかばあちゃんっぽい。うん。うん。ここ。進んでください。はい。Oh, is this your map? Oh. Oh. あ。これは、あなたの地図ですか？ですか？これは、あなたの地図ですか？ Excuse me, do you have a map? Excuse me, do you have a map? 入りがいいですね。マイクの調子がいいようです。聞き取ってくれてます。Is this your map? これあなたの地図ですか? Is this your map? Where is
the tourist information? はい、観光案内所はどこですか？ Where is the tourist information? Tourist information. ほいほい。結構グダグダになってる気がするけど。Oh, my guidebook is in my bag. Oh, oh, oh.My guidebook is in my bag. カバンに入れっぱなしですぐに見れない。Oh, my guidebook is in my bag. カバンに入れっぱなしですぐ見れないんだ。仕事だ。こちらは観光案内所ですか？ Is this?Tourist information. Tourist information. Excuse me, where is the tourist information? はい。すいません。観光案内所はどこですか？ほい。よっしゃー。終了。レベル2。ほい、パパパーン。学習内容がレベルアップするよ。はい、おめでとう自分。はい。はい、これ完了。うん、36分。いい感じの時間ね。晩ご飯はね、外食です。外食ですから、そろそろ外に出る準備をしたいと思う。思うが。思いますが、テストってもうまだ受けられないんだっけ、これ。あ、じゃ単語見てみよう、単語。単語、今すぐ復習用とかそろそろ出てないかな。定着度。定着度、これ。おう減ってるやつある。cleaned, you've washed, opened, I've. そろそろ復習の時間かなって何復習すればいいんだろう。これ見ても何復習したらいいかわかんないな。困りましたね。schools.おっと、なんだこれは。一人一人にあった外国語学習、外国語学習の副教材を無料で、During for Schools はすべての生徒が新しい言語を学ぶ手助けとなる無料のサービスです。楽しい一口サイズのレッスンを、ゲーム性のある環境で受けられるため、生徒を無理なく学習を進めることができます。さらに、一人一人のレベルに合わせた学習サポートが可能です。どんなんだか。楽しく完全無料。教室やご自宅。そして、外出先で、どのデバイスからでも幅広く魅力的な言語教育カリキュラムに、無料でアクセスできます。そうですか。で、カリキュラムの補強。カスタマイズ可能な課題やレッスンなど、あなたの教育目標に合わせてデュオリンゴを活用することで、生徒の教室内外での学習をサポートできます。そうですか。もっと生徒に寄り添った教育を、パーソナライズされた学習エンジンによって作成される課題で、それぞれの生徒のニーズに的確に応え、自律的かつ自発的な学習を促進します。パーソナライズされたってことあれか。覚えたい単語とかさ、まあお仕事関係の勉強したいわけだけれども、英語を身につけたいわけだけれども、これをやっていくと、何やってる人かバレバレになってしまったとか、そういうことか。
これを公開でやると危ないぞっていうことか？もしかして。何関係のお仕事をしてるんだ？どこの人、どこの国の人とやりとりしてるんだ？とかがバレてしまうということか？そういうことか？いや、そこまではないか。まあ、放流だ。放流だ。放流です。はい。戻りまーす。はい、戻りまーす。リンゴットってなんだ、リンゴットって。リンゴットなんだ。週末アミレート。連続プリーズ、ダブルはなし。かけたリンゴ、リンゴットが倍になります、2倍になりまーす。けど、集めたらどうなの？集めたらどうなの？なんかあんの？わかりませんね。あ、この日曜日がぴょんって増えてるのは、なんだっけ？よくわかりません。なんで伸びてるのかわかりません。あ、これあれかな？テストやったらしいかな？テストやったんかな？あ、違う。下の方やったんだ、多分。下の方の、なんかこれとか、病院とか、この辺やったんが、やったからだね、多分ね。これ、オフィスとか。ね、ここら辺やったからだね、多分ね。今は上から順番にこう、レベルを上げていってます。まず単語を覚えましょうってことでね。はい。単語舞台です。というわけで2回目、本日2回目のデュオリンゴ。40分。そろそろいい感じなんでね、終了しますよ。はい、終了しますよ、ケムさんは。ノートが枯れてきた。長時間のストリーミングなんてちょっとできないですね。私には無理だ。短時間で誰にも見つからないようにこっそり始めてこっそり終わる。それでいい。じゃあ、今日のところはこれで終了です。多分3回目はないと思う。3回目やるとしたら、ゲームをやるかもしれない。ね、キャラクター作るところまでね、やるかもね。そんな感じですね。じゃあ、ここら辺で終了です。さよなら、さよならっていうのかな。はい。終わりまーす。終わったらん。